6 Oktober Mahalayani salo hanahai Mahalayano ruksawi botolani simalango gothar khlaijaka botolani 184 bubagra bosongni simalangno gobangma salrogino Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni luaji mungbai tini Mahalayani salo jontai tubuwi kaisa simalango gothar khlaina bagui motai rekha Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni gedungma salromuino saitumung tongo simalango lukurongni bagui eba beraikini thai eba tourist spot khlaina bagui thangnai sallogobo nukjaka lukurok sabsutra khlaimani o samungrok je khlaina wansukmani oingya sakno khlaijagui tongnai hini saka Maharaja Bir Bikram Welfare Society tiniwa phaimanjaka Montri Member Kumar Jamatia bosaka habangni bisingtino samungrok khlaijangnai tei naikoljaknai hinui Baksa kemenak no jeng sok komor laina Samai tang di hom chang tui di tan sa enani Lam ke ta lu tu lang thang nai do kwa no chini Tini to jitu Mahalayani di to tini jengora khai joto no jorong lai hotel sa jeng agi jara jeng bai bustango portar khlailai tini joto no midui khlailai ne joto tini jorong lai kha to phunga si tini befar joto poro to hai malia to o jaga o tini kaisa tini lai tini program songno mujo khlai jeng tini oro kaisa motai manaba jeng just tui sa sabe tini lai tini program songno mujo khlai mani jeng saga tini to chesa obono te buskango bahage ching lukurong buskango te tubui man dili bahage muju khari man jate obono pokthang ya to pai abono chesa nai to doga to thangino to mutabu to doga bui pai joto complete ma pore jodi kono salsan yang ta busari to apu sui to aku tola area ona andolon thanya obono wan suja to chini bai soro tongoro koloma chindo to ni do obono khlainya karon obo chini mukumu obon bagi chini odikar dong chong obok khlainani to busang obok khlainani ni wan suaja naingena ngana hne to asa pai jeto tini te kaisa sauna chini memang sarno bhaiga gona khambai maru to thanai bisu bojang rebuti sarno to buja bono buja bo thanai sai kalangja je bo ব্যক্তিগত থেকে খাইলাই হলে তো তিনি সার মেমন তুমানি পরে bo hito sakha je bo সরকারি হইতে না bo samung tangnai to obo jono project khlaire din je obo na ha tei building ni bagai to bele no hambai maru sarno jetu bo kogrei kalang bo sai kalang to khabo khayo je buskango obo success angana hnai jetu sar sai kalang ka to naite bomo hai samung buskango abo besigo te bo jeng bomo hai ke buskango te tubui man abo no jotoni khani chaitung ba jotoni khani khobirina ni chini chesta Bışık şetri koca